Dans Dead Man, le western philosophique de Jim Jarmusch, c'est l'Indien qui mène le jeu. C'est lui qui met en scène l'homme blanc. Il le soigne, le guide, lui montre le chemin. À la fin, grâce aux leçons de Nobody, son ami de la tribu Maka, William Blake est autorisé à passer de l'autre côté, du côté des esprits. Mais avant d'arriver à cette image de cinéma, l'homme blanc qui dérive sur l'océan et accepte de mourir pour renaître dans le monde indien, il a fallu du temps. Beaucoup de temps. Il a fallu traverser un siècle de western. Le western a fait de l'Indien l'ennemi préféré du cinéma américain. L'imaginaire de l'Ouest, c'est d'abord la peur de l'Indien, la silhouette à plumes qui surgit dans le champ sans prévenir. Un même scénario est rejoué 100 fois. Les Indiens se cachent tapis dans l'ombre des forêts et attendent en silence le moment d'attaquer. Et quand ils attaquent, Hollywood met en route sa machine à faire peur. Les chevaux sauvages, les cris de guerre, les coups de feu, les corps qui tombent dans la poussière, l'assaut qui s'éternise, l'issue de plus en plus incertaine, puis, comme un signe de la providence, la trompette de la cavalerie. Les tuniques bleues contre les peaux rouges, c'est le premier folklore national. Plus l'Indien est cruel, plus il est réussi. Il attaque par derrière et tire ses flèches dans le dos. Ses apparitions sont toujours inquiétantes. C'est l'ombre d'un grand chef sur les enfants ligotés dans Peter Pan. Une ombre encore, dans La prisonnière du désert, sur l'enfant qui se cache et découvre dans la nuit le visage de celui qui va l'enlever. Les Indiens rampent depuis les bords du cadre pour encercler les gentils pionniers. Ils prennent d'assaut les forts militaires dans un déluge de feu. Ils sont le diable des westerns. Ce folklore raciste a son inventeur, William Cody, célèbre tueur de bisons et d'indiens, reconverti en showman sous le nom de Buffalo Bill. Dans ses spectacles, il exhibait des indiens de carnaval, des indiens pour rire. Il a fabriqué une histoire de pacotille qu'Hollywood va suivre comme un modèle. Cécile B. 2000, par exemple, en 1936, lui consacre une biographie, une vie légendaire, bien manichéenne. D'un côté, la noblesse des pionniers blancs, de l'autre, la bassesse et la violence sauvage. Bien des officiers anti-indiens sont glorifiés par Hollywood. Et avant tout, le général Custer, vaincu à Little Big Horn. Le western classique ne raconte pas les massacres des civils, mais la légende, l'épopée militaire, l'esprit de sacrifice. Ici, chez John Ford, le grand Henry Fonda fait face avec dignité à la charge Apache qui va déferler sur lui. Là, chez Raoul Walsh, où c'est au tour d'Errol Flynn d'incarner le militaire le plus célébré d'Amérique, un Custer en veste de daim qui accepte son sort avec grâce et élégance. Les choses commencent à changer dans les années 50. L'Indien est enfin regardé, il devient un personnage. Il est toujours joué par des acteurs blancs qui parlent anglais. Mais les stars qu'il incarne sont désormais des héros. Victor Mature dans La Porte du Diable, soldat indien de l'Union, qui retrouve sa famille après les années de guerre civile. Burt Lancaster, rebelle Apache chez Robert Aldrich, bien décidé à reprendre ses terres par la force. Jeff Chandler, cochise de légende dans La Flèche brisée, une sorte de Lincoln indien. Pour la première fois, on entend la cause indienne. It's hard to explain how an Indian feels about the earth. It's the pumping of our blood. It's the love we've got to have. Pour la première fois, on raconte des histoires d'amour métis. On assiste à la naissance d'un nouveau kitsch. En se rasant, le cow-boy James Stewart se découvre des sentiments pour la jeune indienne, comme Kirk Douglas, ébloui par la jeune squaw qui se baigne dans la rivière de nos amours. Les relations entre Américains et Indiens changent. Dans Le vent de la plaine, Burt Lancaster décide de protéger sa sœur adoptive, dont il vient d'apprendre les origines indiennes. Little Indian. Little red-hide Indian. Dans La prisonnière du désert, Ethan Edwards décide de ramener à la maison Debbie, sa nièce qui a été enlevée par les Indiens. John Wayne qui prend dans ses bras une jeune indienne, c'est une sorte d'événement dans l'histoire du cinéma. Let's go home, Debbie. En 1972, c'est un autre événement qui a lieu sur la scène des Oscars, mais encore avec une jeune indienne, celle que Marlon Brando envoie pour expliquer pourquoi il refuse sa statuette pour le parrain. And the reasons for this being are the treatment of American Indians today by the film industry. Dans les années 70, le western disparaît peu à peu, et avec lui, sa mythologie nationale.
L'Indien n'est plus l'ennemi, mais la victime. Le genre fait son examen de conscience. L'Indien a tout perdu. L'Amérique blanche l'a transformé en paria sur sa propre terre. Après les numéros de cirque à la Buffalo Bill, les cinéastes veulent explorer la vérité historique. Et d'abord les massacres commis par l'armée américaine. Le massacre de Sand Creek, reconstitué à la fin de Soldats Bleus. Les villages détruits, le génocide indien, filmé par Arthur Penn dans Little Big Man, comme un écho à la guerre du Vietnam. Quelques années plus tôt, John Ford avait déjà montré les épreuves endurées par les Cheyennes, déplacés au gré des décisions de Washington, victimes du froid et de la faim, traqués sur tout le territoire comme migrants indésirables. Le racisme anti-indien est révélé dans toute sa brutalité. Les Blancs ne sont plus que des lyncheurs criminels, des brutes. Il n'y a plus de grands hommes. Dans Touche pas à la femme blanche de Marco Ferreri, Custer Mastroianni n'est plus qu'un général d'opérette. On ne fait pas la guerre comme ça ! Et Buffalo Bill Piccoli, un comédien raté dans un cabaret minable. Mon général, je n'irai pas chasser le bison. Mais comment trouver l'Indien ? Comment en donner l'image la plus juste ? On peut raconter, comme Terrence Malick, la naissance du Nouveau Monde, le temps des premiers contacts, le temps de la rencontre, avant les guerres, avant la conquête de l'Ouest. On peut aussi raconter les personnages d'hommes blancs qui deviennent indiens. Dustin Hoffman, Jack Crabb dans Little Big Man, Richard Harris, John Morgan dans Un homme nommé Cheval, Kevin Costner, John Dunbar dans Danse avec les loups. Par ces personnages, on accède enfin au monde indien de l'intérieur. Intérieur de la tente, du tipi sacré. Espace magique, espace de pouvoir, jusqu'alors dérobé au regard. Désormais, la nature est une divinité, et la langue indienne, une incantation. Désormais, on entend les chants, on voit les danses, on assiste aux fêtes. L'ethnologie a remplacé le kitsch. Enfin, le cinéma enregistre la beauté du monde côté indien. Comme un enfant, l'homme blanc et ses amis Sioux rampent en silence dans la prairie. Le spectacle va bientôt commencer. Des troupeaux de bisons à l'infini. Un chant d'amour à la nature et au monde animal. L'Amérique des premiers temps. L'Amérique indienne.